Enggak, Mak. Assalamualaikum. Salam. Saya permisi dulu, Bu ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mang Dharma, jangan lupa kalau lewat depan warungnya Mak Tonah, Mang Dharma harus bilang pahit, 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 biar nggak diantup. Buruan. Ya boleh. Kalau pahit. Pahit, pahit, pahit. Perjalanan sebuah pertaubatan itu bukan hal yang mudah. Tapi juga jangan dibuat sulit, jangan dibuat susah. Kenapa gue ngomong bukan hal yang mudah? Tobat itu dilewati oleh ujian, linangan air mata, semuanya itu. Tetapi akan berbuah yang sangat manis. Apa itu? Surganya Allah. Dan memang urusan tobat ini kadang orang tuh mau maju, mau mundur. Gara-gara dia punya masa lalu. Biasanya yang mundur itu punya masa lalu yang jelek. Tapi nggak usah takut. Tangisan taubat seorang pendosa jauh lebih dicintai oleh Allah ketimbang daripada tasbihnya orang sombong. Pokoknya tetap belajar, tanya sama guru tentang bagaimana tobat yang baik. Berarti kalau rajin baca buku kayak saya, udah bener dong, Bang? Udah bener. Belajar sama buku, optimis, mantap. Belajar sama guru juga. Tapi jangan sombong. Ingat, jangan sombong merasa kita yang paling pintar, merasa kita yang paling hebat, merasa kita yang paling beriman daripada yang lain. Belajar tentang Islam, belajar bagaimana caranya tobat, jangan kayak orang baru naik motor. Orang kalau baru naik motor bawaannya mau ngapain? Ngegas mulu, kagak ngerem. Ya ngegas mulu dia nabrak. Digas, direm, digas, direm, digas, direm. Islam mengatur seperti itu. Alon-alon asal kelakon, alon-alon asal selamat sampai ke surganya Allah. Amin. Dateng ya? Ya, Bang. Si Mama. Untung, kau mengerti kan tidak? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Iya. Mana lu? Tuh. Oh. Mohon maaf, Bang. Saya mau pamit sebentar. Mau cari makanan buat siap-siap buka puasa. Mohon maaf, Bang. Saya lagi puasa sunnah. Oh, puasa? Iya, Bang. Puasa Daud. Lagi belajar, Bang. Ah, iya, silakan. Teman-teman, semuanya mohon maaf. Saya pamit sebentar. Mau siap-siap buka puasa. Insya Allah, saya habis buka puasa mau balik lagi kemari. Bang Apoy. Ya. Silakan dilanjut. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Bu Ani. Ya, Is. Ismet, Bu Ani. Iya, Ismet. Tadi Mak Ismet nelpon. Ismet disuruh ke rumah. Ya udah kan tinggal ke rumah. Iya, Bu Ani. Tapi biasanya kalau Ismet pulang ke rumah Mak Ismet, keluarga selalu nanyain, Ismet, kapan bawa calon istri ke rumah? Begitu. Oh. Besok Bu Ani ada waktu nggak? Mau Ismet kenalin sama Mak Ismet. Malu. Besok nggak bisa. Nggak apa-apa ya. Ya, ya udah deh, nggak apa-apa. Assalamualaikum, Bu Ani. Waalaikumsalam. Bu Ani udah mau pulang? Iya. Bu Ani pulangnya mau bareng saya aja. Tok, lu pulang aja sendiri. Ngapain ngajak Bu Ani? Ya, namanya juga usaha, Met. Idih. Ya udah, Bu Ani, kalau begitu saya duluan ya, Bu Ani ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jangan galak-galak gitu ah. Habis si Toto orangnya gitu, Bu Ani nggak asyik. Ya yuhu. Yuk. Ayo, Bu Ani. Kamu kenapa nutupin hidung sama mulut? Kamu numbuh kumis? Enggak boleh. Parfumnya boleh. Oh, kamu mau minta? Beli sendiri. Orang kok minta-minta. Parfumnya bule wangi banget, bule. Di mana-mana yang namanya parfum itu ya wangi. Ini tuh wangi parfum mahal. Percuma ngomong sama kamu, kamu ndak bakalan paham yang namanya parfum mahal. Wong kamu itu pengharum ruangan, kamu pakai parfum. Bule tapi bikin pusing parfumnya. Kalau kamu tahu kamu pusing, tidur. Udah tahu pusing kok malah trikis. Apa? Boleh ke depan dulu? Bule. Bule. Cie, yang lagi nungguin pangeran, duk-duk ser. Nggak usah cie-cie, nggak usah cerikis, pangeran. Pangeran apa? Yo, pangeran opo? Pangeran Anur, masa lupa? Pangeran Anur ki sapa? Ini pura-pura lupa nama, dipanggilin ya. Mang Dharma, ada yang nungguin nih, ditungguin sama Putri. Nantangi. Apa? Wah, beraninya kabur terus. Assalamualaikum, Bule. Waalaikumsalam. Mang Dharma mau kemana? Mau sholat maghrib ke musola sebelah, Bule. Oh, mau sholat ke musola. Lah kok bisa pas banget? Saya itu juga mau sholat maghrib di musola. Pasti Mang Dharma ngepas-pasin jadwal saya ya. Ya wes kalau gitu, Mang Dharma diam di tempat, jangan bergerak. Kenapa, Bule? Karena Anda sudah dikepung. Nggak usah mancing, diam bentar. Iya, Bule. Lah, Mang Dharma ngapain di situ? Lagi nunggu, Mak. Nungguin siapa? Enggak, Mak. Assalamualaikum. Salam. Bu, Faruk kemana ya, Bu? Man, pan ente tahu nih hari kita gajian. Pasti dia suka pura-pura lupa tuh. Jangan sampai gajian kita bulan ini ditahan lagi ya, Bu. Kalau memang ditahan, ente berani protes. Ente berani ngemeng. Wow, berani. Enggak. Assalamualaikum semuanya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alafu ya sudah membuat antum berdua menunggu lama. Ya apa-apa, Wan. Enggak apa-apa, Wan. Wan Faruk, Ya. ini hari kita gajian ya. Oh iya dong pasti. Alhamdulillah. Alhamdulillah.